Helo, fi yma yn Mach heddiw I ddangos dipyn o Mach I chi. Neu, Mach yn Lleth, fel mae'n gweud ar y sein. Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Mae Mach yn Lleth yn enwog am y spots gwyn yma sydd ar y llawr. Tybia sawl un mae marciau UFO oedd y sbotiau. Mae'n gredyd I ysbryd cymuned Mach yn Lleth fod y trigolion lleol yn anwybyddu nhw ac yn gyrru drostyn nhw bob dydd. Mae'n hawdd adnabod ymwelwyr i'r ardal gan ei bod nhw'n gyrru rownd y sbotiau gwyn. Sbiwch! Canolfan Technoleg Amgen. Fyna maen nhw'n creu technoleg amgen fel Gwenno Saunders, Pencadlys a Plucky. Bwmts, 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 techno. Clasur. Dyma bont enwog Mach yn Lleth, sydd yn croesi'r afon Dyfrig, wedi ei henwi ar ôl Dyfrig Topper, seren dar yn drws nesaf. Mae'r bont yn nodweddiadol a mae hon yw'r bont dan ddŵr gyntaf erioed yn nwyrain Ewrop. Mae'r bont dan ddŵr 98.3% o'r amser. Ond typical, heddiw mae'r bont uwch y dŵr. Just for lucky. Dechreuodd y gwaith ar adeiladu'r cloc yma am tua 2:45 yn 1988. Ond dyw hynny ddim yn bendant, gan nad oedd gan y dre cloc cyn ni a oedd watches mas o ffasiwn. Os bysa'r cloc dim ond 1,000 troedfedd yn uwch, sa fe'n dalach na'r Tŵr Eiffel. Tipyn o gamp. Roedd Mach yn Lleth yn agos iawn at galon y terfysgwr Owain Glyndŵr. Oedd o'n caru lle gymaint nath o prynu tŷ gwyliau yma. Owain Glyndŵr wrth gwrs, oedd y brenin yna oedd yn ymladd gyda'r Saeson nôl yn y 60au ac yn enwog am gael llwyth o blant. Pob un ohonyn nhw'n cysau carafanau ac yn caru Bryn Fôn. Felly, dyna chi, Mach yn Lleth. Gadewch I ni wybod os ych chi erioed wedi bod I Mach yn Lleth yn y sylwadau. Fi'n mynd I dynnu danedd y ddafad na mas I greu mwclis.